होम मिनिस्टर न कौरकपदगे मिनिस्टर खेमचान सत्ख्रब मतुंगदा ngasi minister Biswajit chatkadauरे मे अहुमदगी मणिपुर थोरकलिबा कांगलुप मसेलगी लानगी फिबम मे कुनमापन लाक्तुना नुमित हुमनी चुमना यंगसिलमखिबा होम मिनिस्टर अमित शाहना फिबम असी लाक्सनदुना मणिपुर इंगतप पुरकनबा ममांग थागी कुनमरीदा पॉलिटिकल पार्टी सिंगी मिफम फावबा पांगथोख्रबसु हानगी फिबमदगी फगलकपा लैरक्तबदगे नौना लौखलकपा थौरांगी मनुंग चन्ना ngahन मिनिस्टर युमनाम खेमचान कौसिनख्रब मतुंगदा मिनिस्टर थोंगाम बिस्वजितसु लाक्नबा खंगलकपदगे ngasi Delhi gidamak Imphal thadoklegani haire pausi asina thajaba yaba mafamdagi phangba pauna haibada Union Home Minister Amit Shah na laknana bakhangalakpadage ngasi numit jungba mamangda Minister Biswajit Delhi gidamak Imphal thadokani haire adumoinamak mahak yauna Minister Khemchan bu Home Minister na laknana bakhangalakli basige chapchaba maram khangbadi ngamkhidre adumoinamak thani henjalaklaba Manipur gi phibam ase matau karamna laksinduna hanagi tangdu leitaba masung नुंसी चानना फुरुप मसेल अमता ओइना लैमिनबगी फिबमदा पुरकनबगीदमक होम मिनिस्टर ना मिनिस्टर वाई खेमचान अमसुंग मिनिस्टर टीएस बिस्वजित का फमिनदुना खनरबा याय हाइरे पनबा याबदे था असगी कुंट्रादा चीफ मिनिस्टर एन बीरेन ना फम असिदगी रिजाइन तौबगी सेरोल फाउबा इदुना राजभवन ताना चतुना गवर्नर द पिसिनबा होनरखिबदा मियोय लिसिंग कयाना अथिंगबा पीदुना फम थादोकपगी सेरोल नमदुना पिसिलहनखिदबने Kagwa Lamdaibung Club na kuan ba mafam singda laiba BJP gi member sing ngasidagi party asidagi toksare KH Rosne Kuki militant sing na micham halakba masung yumai thaba leptaba na mitai sing khamtheng na ware maramasina BJP gi double engine gi lengak pamjadre hairaduna party asigi membership tagi ngasidagi resign tawduna toksare amasung double engine na takhairakpada iraisa sing tumgadawre haina Thongju Assembly Constituency gi Kagwa Lamdaibung da pangthokiba pawgi mifamda Kagwa Lamdaibung Women Welfare Association gi secretary Khundrakpam Rosni na pawmi singda phongdokhre mahak na hai Kagwa Lamdaibung Social Welfare Club amasung Kagwa Lamdaibung Women Welfare Association na apunba mifam pangthoklaga kumna khanaraba matungda club amasung Women Welfare Association da leiriba BJP gi member list da yauriba singna party asigi member oibadagi ngasidagi resign tawjare haikhe Mahakna makata na hai pikraba border suwairiba Manipur da laingak liba BJP ge double engine laingak na kuki khulai paiba singda pangthokpam thokpa mathau pangthokpa ngamdre maramasina ireisa mitai sing nongma nongmagi siba leptre hai khe thani suraklaba lan asi leptaba na maram oiraduna kuki militant singi makhutta BJP ge double engine gi laingak lairabra amasung chalairabra haina su hangkhe Prime Minister Narendra Modi amasung Chief Minister N Biren bu Kuki khulai paiba singi makhada lairabra haibasigi paukhumsu pamjai haikhe ngasi fawbuda kuki militant singna satharagliba miyot minai mihat mipun kaya sina loijing loya da lairiba ima ibel mi sing kaya na awaba mayok nari haikhe isilina amasung ima ibel singna makhoi punsi kanana bangaksarabasu nongma nongmagi punsi mangsilagli haikhe ngarang maksumiyo yahum sire masida khangba ngamlaktabadage BJP gi membership tagi resign tawbagi phirep laurakpanai Party asigi double engine laingak na isa aisu sing makhong kaktuna manga kaktuna makut kaktuna blue lamp na kamduna halagliba sing ase khangba ngamlaktre MLA hompuna laingak pada kuki gi tara naga gi tara satkhraga nifu lehori basina kari tawgani khangdre maramasina resign tawbagi drama tokpiro laingak pairiba laingak loising na numit humni gi manungda Delhi da chalaga MLA oibadagi resign tawgadabane aigi miyamna yadre aigi miyam loina sirakle haibaga loina na pham thadok piro haikhe ngasidagi Kagwa Lamdaibung Club na kwaliba mafamda leiba BJP ge member sing party asidagi toksare club asina kwaliba miyam na double engine gi laingak sungpam pamdre haibase BJP laingak na khangbiyo miyam kaya halagliba se khangba ngambagi wangmada leire haikhe Kagwa Lamdaibung Social Welfare Club ki Auditor General Laisram Robin na pawgi mifamasida phongdokhibada Hauzik thokliba irangna tangdu leitaba phangdraba misi mina hengalakpana hena chamamnaba pokhalle tha ani pharaklaba phawbada center amasung state laingak anigi phirep karino khangdre maram aduna BJP laingak sogotpa yadaba matang oibadage party asigi membership tagi resign tawbage warep laurokpani haina pawmi singda phongdokhe